Ne buldu? Oslay oturabilirsin ben. İyi, ne isteyeyim ben? Ne isteyeyim diyor oğlum. Ya aynalayın, sen özü ajar süyetin raspa. Az. Hani? Kim bilişip ereğen aytasın. Özünün sezimine, özünün senimin yok senin. Nige? Nige men süyem onu? Men ajar süyem. Süyem. Ne? Men şakırdı ba Janat? Yok, şakırdım. Маға солай естілді ма? Жарайды. Жақсы. Жақсы сіздің құжаттарыңыз. А, қазір. Мені кейіңіз. Сіздің көліңіз қай жылғы? Мен 89 жылымын. Ал сіз қай жылы боласыз? Жоқ, мен сіздің көлігіңіздің жылын сұрап отырмын. Кешіріңіз. Сіз мұнда көлігіңіз рәсімдеуге келіп отырған жоқсыз ба өзіңізде? Иә. Бірақ көлігімнің жылы құжатта тұр ғой. Ол жыл мына қорабының жылымен сәйкес келмей тұр ғой. Қайсы? Дұрыстап көрейікші. Жоқ, отыра беріңіз. Кешіріңіз. Сонымен жақсы көресің ба жарды? Жақсы көрем. Үйленесің ба? Үйленемін. Ендеше сөз сал. Қалай сөз саласың, ол мені көзіне ілмейді. Қалай көзіне ілмейді, сен де жігіт. Кімнен кемсің сен? Кімнен кеммін? Ешкімнен кем емеспін. Мәне. Иә? Ешкімнен кем емессің сен. Көзің қандай, мұрның қандай, бойың қандай, ең бастысы ойың қандай сенің. Тек ақшаң жоқ. Соның бетке басу керек болсын. Жоқ, мен қайтем. Түсірмеңіз енді. Сен ешкімнен кем емессің. Сен ешкімнен кем емессің. Өзіңе сенімді болар қашанда. Қане, айт. Ажар мені сүйетті. Айт. Дәл солай ма? Ажар мені сүйеді. Өзіңе сенімді айт. Ажар мені сүйеді. Тағына! Ажар мені сүйеді. Мені шақырдың ба, Жанат? Жоқ. Оны дегеніңіз, Ажар қасымызды мен сіздерді шақырып, неге шақырамын? Шақырған жоқ. Маған солай естілді ма? Мүмкін солай естілген шығар. Адамға кейде естіледі ғой солай. Жарайды. Құлақты көрсету керек шығар мүмкін. Кімге Ажар қасым қызы? Сізге емес. Дәрігерге біреу атымды атағандай болады. Онда маған да көрсету керек шығар. Сізге не болды? Менің де құлағыма сіздің атыңызды атаған сияқты естіледі деп тұрады. Қызық. Өте қызық Ажар қасым қызы. Негізі бар ғой. Мен 89 жылдың 90 айында дүниеге келгем. Ну, былай енді 90 жылғы деп айтса да болады. Солай ма? Солай. Ал, 90 жылы бола қойыңыз. Одан не өзгерді? Білмеймін енді. Ештеңе өзгермейтін шығар. Не істейміз? А? Айтсаңшы? Оу! Қайдасың? Өй, қайдасың деме? Мұндан не болды? Ақылдаспаймыз? Не ақылдасамыз? Көп қой. Құдай үшін, бірақ ана Ажардың атын қайта-қайта атата бермесін маған.
Ұят бол. Жарайды. Ақылыңды айтпын. Ойлайын енді. Ойлан. Ойланып жатырмын. Ойланып жатырмын. Ең дұрысы бар ғой. Қыздың жүрегін жаулап алу ғой. Ал қалай жаулаймыз? Сыйлық жасау керек. Қандай сыйлық? Ең дұрысы анау мынау емес, тосын сый жасау керек. Ажар Қасымқызы, бұл құлаққа әр нәрсенің естілген ештеңке емес, ал көзге бір нәрсенің елестеген жаман екен. Мысалға не елестеуі мүмкін? Мысалға бір күн үйден шықсам, есіктің алдында қалпақ жатыр. Қандай қалпақ? Жай қалпақ. Күлгін ба? Иә, күлгін. Оны қайдан білдіңіз? Гүлі бар ма? Жоқ, оның гүлі жоқ болатын. Ендеше ананың гүлі бар. Қой. Әне? О, ғажап. Ажар Қасымқызы, қорықпаңыз, қорықпаңыз. Бұл жай ғана қалпақ қой. Бұны қазір аламыз да, лақтырып жібереміз. Ой, ой, мама! Мама! Ажар Қасымқызы, бұл сыйлық қой. Tosun seni.